Buddho sugato vimutto anāsapāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī satthavāho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. อ่านยังไงอ่ะ ก็ให้พรนั่นแหละ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhadantā, aṭṭhadisāsu devate sabbaparivārāya āgacchantu, āsanaṃ paṭiggaṇhantu, rakkhantu sabbadā. Yato kamma samijjhantu me mahime devā mahātejā maheśakā mahiddhikā nānādisāsamuggātā paṭiggaṇhantu pūjitaṃ pūjāsaneva tiṭṭhantu. Bhuñjantu bhojanaṃ parikkhāmaṃ nānābyañjanasampannaṃ sārīraṃ odanaṃ varaṃ upadineyya devāya adineyya parivārāya ehi parikkhāmaṃ rakkhāya āgacchantu imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu. Khippayantu muccantu sahāya etena pūjena etena siddhikammena sabbasiddhi bhavantu te. Vanditvā ācariyapadaṃ sabbakammantarāya vinassantu. Siddhi buddhā siddhi dhammā siddhi saṅghā ca uttamā sabbe devā āgacchantu pūjito gahanaṃ. Evamāsu devo mahāyaso andhakāro tiṇṇo dinesasaraṃ sirisampannaṃ sakkārehi vimutte. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. อันการนั้นน้อมนำไว้ พระไตรรัตนเกี้ยวเจ้าสามประการ โดยสัจจะเคารพจงจะมีแก่กหาทั้งหลายเตอ สัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนทรงสี คือคำมนาภาเกียรติยาอันงามตนนั้นหักเสียยังป่า พระธรรมอันได้แก่วัฏฏะสงสารได้มัคคายาน ไม่ได้เอาขาตั้งมา นี่ขอดามันเป็นกังวลอย่าผจญจุแพ้กระหายไปวันจุเมื่อสำราญโดยเตชะบุคคล เป็นพระไตรรัตนเกี้ยวเจ้าสามประการไปจุวันยามดีๆ เตอ โอกาสะลูกหลานกหาทั้งหลายตนมีพระอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ราหู เกตุ หลักเป็นเกล้า ราหูจตุรงค์ ราหูปัจจเนกขัม และเสาเตหัว ราหูน้ำเน่า ราหูเชือกเหล็ก ราหูมรณะ และนวคาสดังกล่าว เจ้ากูทั้งหลายเตียนย่อมเตียวเวียนวัดพัดไปมาในทวาร 12 ราศี ปีเดือนวันยามอันใจ้ๆ บ่ขาดตามขนาดวงศาแห่งตน จึงได้ชื่อว่ากหานักขัตฤกษ์ ในกาลบัดนี้ ท่านทั้งหลายตนใดตนหนึ่ง สองตน สามตน สี่ตน ห้าตน หกตน เจ็ดตน แปดตน แม้นว่าตะมวลจุตนก็ดี มาถุงมาตองมาขงมาแล ลัคนาชะตาแห่งเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เป็นเครื่องขียาปูจาทั้งหลาย แม้นว่ามาถุงมาตองมาขงมาแล ลัคนาชั้นต้นชั้นกลาง ชั้นปลายก็ดี แม้นว่าเป็นปาปะ อันหื้อจุ่งกลับหายเป็นโสภาจุตนจุตัว ทิริปฏิศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลายอันเป็นเจ้าภาพเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าหอเจ้าเฮือนเจ้าเครื่องขียาปูจาก็ได้พร้อมเพรียงเดียวกันได้ปากันตกแต่งยังแปลงยังเครื่องพิกรรมปูจาทั้งหลายทั้งมวล สมควรแก่ท่านทั้งหลาย คือข้าวน้ำโภชนะอาหาร แกงส้มแกงหวาน ผักกาดกล้วยอ้อย เจ้าน้อยแต่ถูกใจ อันว่าเป็นไวไปมาอย่าได้เรื่อเรื่องในสถาน ล่วงแล้วจะยาปีเดือนวันยามในอันนี้ก็จะอัญเชิญเจ้ากูอันได้เสด็จลงมา มารับมายังเครื่องขียาปูจาทั้งหลายมวลฝูงนี้ ตามกำลังอันแห่งตนอันผู้ข้าจะได้ โอกาสเมตตานั้นผู้ข้าวันนี้ผู้ข้าก็จริงจะขอได้อาราธนา เจ้ากูทั้งหลายมีพระอาทิตย์เป็นเก๊า จุ่งได้ขึ้นขี่ทรงยังราชาธิปัญญาในตัวและจุ่งมารับมายังเครื่องพิกรรมปูจาทั้งหลายทั้งมวล ตามปฏิสะอันเป็นที่นั่งที่อยู่แห่งตน อันจะได้อ่านหมายเวรเกณฑ์ด้วยลำดับ ตอนนี้ไลฟ์เฟซบุ๊กของวัดแล้วนะ ไลฟ์เฟซบุ๊กของวัดนะ วัดแล้วใช่ไหม คนเยอะขึ้นไหม ยัง ยัง เฟซบุ๊กนะ ท่านจงเสด็จเวลาขึ้นขี่คู่ต่อองค์อาจ จงมารับมายังเครื่องพิกรรมปูจาสักการะข้าวน้ำโภชนะอาหารตามอาคมอันจะอ่านหมายเกณฑ์ด้วยลำดับสรีเรื่ององค์อทิตยา เทวายา อทิตยา กรายา อทิตยา ปริวารายา เอหิ เอหิ อาคัจฉาตุ หิ มังคิกะมังกะเตยะ สวามิ สวาหายะ อิมัง อาสนะ ติฏฐันตุ ทิปายะโต ปุจจันโต โหโร โหโร สวาหายะ อันเป็นเสื้อ เจ้าเครื่องขียาของจูผู้เป็นจริง จุ่งได้อยู่สุขสวัสดี มีสติดีงาม เป็นเจ้าเมืองเจ้าโว ได้ถึงโสดาบันวันนั้นเติบ วันนี้ผู้ข้าขออาราธนา พระสังฆเจ้าจุ่งได้สวดสะเดาะเคราะห์ออกจากตนตัวศรัทธาเก๊าเจ้าภาพและศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ตามกำลังพระอาทิตย์อันเป็นฟ้าประเคราะห์วันนี้เถิด Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. เสวยโลกราชพระจันทร์เทวบุตรมีรัศมีอันใสส่องทั่วฟ้า ท่านอยู่ในเมืองปาราณสี จุ่งเสด็จลีลา ขึ้นสี่ส่วนเหลืองดวงงามองอาจเสด็จไปในอากาศปานรุ่ง ท่านจุ่งรับเอายังเครื่องขียาปูจาสักการะ ก็นำโภชนะอาหารตามอันที่ผู้ข้าจะได้อ่านได้เพียงลำดับโดยสรีเริ่มองค์จาตาเทวายา Sanaṅkumārāya sataparivārāya ehi ehi āgacchantu, imaṃ bhikkhamaṃ paṭicca svāmisvāhāya imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu, khippāyantu bhuñjantu, hulu hulu svāhāya. ขอหื้อศรัทธาข้าเจ้าภาพ อันเป็นศรัทธาเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าเครื่องกิริยาปู๋จาสักการะตังหลายตังมวลฝูงนี้ จงได้อยู่สุขสวัสดี เป็นหลังเหมือนเจ้ากูได้เถิงโสดาบันมานั้นเต๊อะ บัดนี้ผู้ข้าขออาราธนามาสาวเจ้าผู้เกิดสวดสนองขอพระองค์จักตนตัว ศรัทธาข้าเจ้าภาพและศรัทธาผู้ข้าตังหลายต๋ามกำลังปัจจัยนั้นเป็นสมมาพอบัดนี้เต๊อะ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. สังเวยโลกนาถอังคารตนมีรัศมีอันแรงพระแปดเรือง ท่านอยู่ในเมืองอันชื่อว่าพาราณสี ท่านจงเสด็จลีลา เคลื่อนที่ไกลสรราชสีห์โดยได้เป็นดังแสงโดยนำภาพจุมารับมายังเครื่องกิริยา ปู๋จาสักการะขอน้ำโภชนะอาหารแก่ทรงแก่บาทในสถานโลกเราชายาปีนั้นวันนิยาม ได้อันนี้เถิด ตามอันผู้ข้าจะได้อาโคกราบกล่าวไว้ว่า Om maṅgaladevāya maṅgalagaṇāya maṅgalaparivārāya ehi ehi āgacchantu, imaṃ bhikkhamaṃ paṭicca svāmisvāhāya imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu, khippāyantu bhuñjantu, hulu hulu svāhāya. ขอหื้อศรัทธาข้าเจ้าภาพ อันเป็นเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าเครื่องกิริยาปู๋จาสักการะ จงได้อยู่สุขสวัสดี มีโชคมีลาภสักการะ พ้นจากเคราะห์น้ำต่ำไต้ทั้งมวล อันเจ้ากูได้เถิงโสดาบัน ในเมืองพาราณสี บัดนั้นเถิด บัดนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้าจงได้สวดสะเดาะเคราะห์ ป้องกันตนตัวศรัทธาข้าเจ้าภาพและศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ตามกำลังพระอังคารนั้นเป็นปาพระเคราะห์บัดนี้เถิด Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivaṃ patthito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivaṃ patthito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivaṃ patthito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ lokanātho มีรัศมีอันใสส่องขาวพระบริสุทธิ์องค์อาจเจ้ากูอยู่ในเมืองอุตรนคร ท่านจงเสด็จลีลา เคลื่อนที่ยังสุนัขตัวขาวพระบริสุทธิ์อยู่ระดับอยังเกิดขีณาปัจจาการภาวนาโภชนาอาหาร ທັງຫຼາຍທັງມວນຝູງນີ້ ຕາມພົມມະຈັນໄດ້ອ່ານໄຫວ້ເວັນໄຫວ້ວ່າ ອົງພຸດທະເທວະຍາ ພຸດທະກະນະຍາ ພຸດທະປະລິວາຣະຍາ ihi āgacchantu imaṃ bhikkhamaṃ dakkhiṇeyyā sotthi svāhāya imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu khippāya no muccantu hulu hulu svāhāya. ຂໍສັດທາ ອັນເປັນເຈົ້າເສື້ອເຈົ້າຜ້າເຈົ້າເຄື່ອງກິນຍາປູຊາສັກການທັງຫຼາຍມວນຝູງນີ້ ຈົ່ງໄດ້ຢູ່ສຸຂະສະຫວັດດີ ມີລາພະສັກການອາຍຸໝັ້ນຍືນຍາວ ເປັນທຳມະເຈົ້າຜູ້ໄດ້ເຖິງໂສດາບັນໃນເມືອງກຸດຕະລະນະຄອນ ວັນນັ້ນເທີ້ນ. ບັດນີ້ຜູ້ຂ້າຂໍອາຣາທະນາພະສັງຄະເຈົ້າ ຈົ່ງໄດ້ສວດສະເດາະເຄາະອອກຈາກຕົນຕົວ ສັດທາເກົ້າເຈົ້າພາບ ແລະ ສັດທາຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ຕາມກຳລັງພະພຸດອັນເປັນໂສມະເຄາະບາລີເທີ້ນ. Sabbasiddhijātīnaṃ dibbamantaradhāgabbhiyāyānaṃ seṭṭhibhīsaṅghoraṃ sesañcāpi parissayyamānaṃ etamhi sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbāsopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantaradhāgabbhiyāyānaṃ seṭṭhibhīsaṅghoraṃ sesañcāpi parissayyamānaṃ etamhi sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbāsopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantaradhāgabbhiyāyānaṃ seṭṭhibhīsaṅghoraṃ sesañcāpi parissayyamānaṃ etamhi sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbāsopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. ສັງເວີຍໂລກາລາມະສຸຣາ ເທວະບຸດມີຍົດອັນຍິ່ງ ມີລັດສະໝີອັນປ່ຽວ ພະເປັນໃຈປະທີບກະດອງ ທ່ານຢູ່ໃນເມືອງສັງຄາສະນະຄອນ ທ່ານຈົ່ງສະເດັດລີລາຄືຜີນາຄາ ປະຊາຊົນມີໃຈກັນການທຳນອງ ຈົ່ງມາຮັບມາຍອມຄອງ ເຄື່ອງບໍລິໂພກທັງຫຼາຍທັງມວນຝູງນີ້ ໃນໂລກເຮົາຈະຍາປີນະປັນຍາ ໃນອາສະນະນີ້ ຕາມມາພົມມີເຕີພົມສຸຣາ ເທວະຍາ ສຸຣາກະນະຍາ ສຸຣາປະລິວາຣະຍາ ihi āgacchantu imaṃ bhikkhamaṃ dakkhiṇeyyā sotthi svāhāya imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu khippāya no muccantu hulu hulu svāhāya. ຂໍຈູງມືເຈົ້າເຮືອນເຈົ້າບ້ານເຈົ້າຫໍເຈົ້າເຮືອນ ເຈົ້າເຮືອນກິນຍາປູຊາສັກການ ພ້ອມດ້ວຍສັດທາຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ຈົ່ງໄດ້ຢູ່ສຸຂະສະຫວັດດີ ມີບຸນດີຈຳເລີນໄປ ເປັນລາງວັນເຈົ້າຜູ້ໄດ້ເຖິງໂສດາບັນ ໃນເມືອງປັນຈະລະນະຄອນ ວັນນັ້ນເທີ້ນ. ບັດນີ້ຜູ້ຂ້າຂໍອາຣາທະນາພະສັງຄະເຈົ້າ ຈົ່ງໄດ້ສວດສະເດາະເຄາະອອກຈາກຕົນຕົວ ສັດທາເກົ້າເຈົ້າພາບ ແລະ ສັດທາຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ຕາມກຳລັງພະສາວົກເປັນປາກເຄາະບາລີເທີ້ນ. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. ສັງເວີຍໂລກາລາ ພະບາດອັນເປັນພະລາຫູ ອັນເປັນອັນພະບາດເທວະເທວະມາເທວະບຸດ ມີພະຍາ ອັນຮຸ່ງເຮືອງເຈົ້າຜູ້ຢູ່ໃນເມືອງປັນຈະລະນະຄອນ ອັນຈົ່ງສະເດັດລີລາຄືຜີມູສິກາ ໂຕມີວັນນາ ຜິວຜີແຜງ ຈົ່ງມາຮັບເອົາເຄື່ອງກິນຍາປູຊາສັກການ ເຂົ້ານ້ຳໂພຊະນະອາຫານ ແກງສົ້ມແກງຫວານ ໃນສະຖານໂລກເຮົາຈະຍາປີເດືອນວັນຍາມ ໃນອາສະນະນີ້ ຕາມມາຄົມມີເຕີອົງປັດສາ ປະລິເທວະຍາ ປັດສະປະຕິກະນະຍາ ປັດສະປະຕິປະລິວາຣະຍາ ihi ihi āgacchantu imaṃ bhikkhamaṃ dakkhiṇeyyā sotthi svāhāya imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu khippāya no muccantu hulu hulu svāhāya. ຂໍໃຫ້ສັດທາເຈົ້າເສື້ອເຈົ້າຜ້າເຈົ້າຫໍເຈົ້າເຮືອນ ເຈົ້າເຮືອນກິນຍາເຈົ້າຊະຕາ ຈົ່ງໄດ້ຢູ່ສຸຂະສະຫວັດດີ ພົ້ນຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ເປັນນາງວັນເຈົ້າຜູ້ໄດ້ເຖິງໄຕສະລະນະຄົມ ໃນເມືອງປັນຈະລະນະຄອນ ວັນນັ້ນເທີ້ນ. ບັດນີ້ຜູ້ຂ້າຂໍອາຣາທະນາພະສັງຄະເຈົ້າ ຈົ່ງໄດ້ສວດສະເດາະເຄາະອອກຈາກຕົນຕົວ ສັດທາເກົ້າເຈົ້າພາບ ແລະ ສັດທາຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ຕາມກຳລັງພະບາດອັນເປັນໂສມະເຄາະບາລີເທີ້ນ. Pūretaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vane ca Cirassa vāyāmantāpi neva sakkhiṃsu gahetu brahmamandale akataparittantaṃ bhaṇāma he. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ murayoniyaṃ yena saṃvihitāntaṃ mahāsataṃ vane carā cirassa vāyāmantāpi neva sakkhiṃsu gahetu brahmamandale akataparittantaṃ bhaṇāma he. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ murayoniyaṃ yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsataṃ vane carā cirassa vāyāmantāpi neva sakkhiṃsu gahetu brahmamandale akataparittantaṃ bhaṇāma he. สังเวยนกกา พระราหู อสุรินทร์เทวบุตร มีฤทธิ์ดีรัศมีเขียวเปล่งเปล่ง ใจเกล้าเข่งปานคะนอง ปันว่าบ้านไพเผ่าเจ้าผู้ใหญ่ในเมืองอันชื่อว่าตะพากุสินครนั้น จงเสด็จลีลาขึ้นขี่ช้างตัวใหญ่กาคะนอง จุ่งมารับมายังเครื่อง กิริยาปู๋จาสักการะข้าวน้ำโภชนะอาหารแกงส้มแกงหวานในสนามร่มเงาชายาผีเดินวันยาม ในอาสนะนี้ตามมาโฮมนิเตอร์ องค์ราหูสุรินทร์เทวายา ราหูคณายา ราหูปริวารายา ehi ehi āgacchantu imaṃ paṭikkamaṃ pāceyya svāmiṃ sahāya imaṃ āsanaṃ tiṭṭhanto khippayanto pūjyanto horo horo svāhāya. ขอจุ่งหื้อศรัทธาเก๊าเจ้าภาพและศรัทธาผู้ข้าตังหลาย อันเป๋นเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าหอเจ้าเฮือน เจ้าเครื่องกิริยาปู๋จาสักการะ จุ่งได้อยู่สุขสวัสดี มีโชคมีลาภเป๋นดั่งเจ้าโก ได้เถิงโสดาบันในเมืองตะพากุสินคร วันนั้นเต๊อะ บัดนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้า จุ่งได้สวดสะเดาะเคราะห์ออกจากตนตั๋วศรัทธาเก๊าเจ้าภาพ และศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ต๋ามก๋ำลังพระราหูอันเป๋นปาประกอบบัดนี้เต๊อะ Tiṇṇu santaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi saṃvittarūpo agammakiṇṇo ṭhito va tiṭṭhasīti sattadhamme phale mūle jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthābhi gīto hi no te muñceyya suriyantikiṇṇu santaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi saṃvittarūpo agammakiṇṇo ṭhito va tiṭṭhasīti sattadhamme phale mūle jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthābhi gīto hi no te muñceyya suriyantikiṇṇu santaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi saṃvittarūpo agammakiṇṇo ṭhito va tiṭṭhasīti sattadhamme phale mūle jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthābhi gīto hi no te muñceyya suriyanti. สังเวยนกกา พระสุขเทวบุตร นรงฤทธิยิ่งฟ้า เจ้าผู้จงจื้อหน้าใจดี ท่านอยู่ในเมือง คณะนครวันนั้น ท่านจุ่งเสด็จขึ้นขี่ยังตะไปเป่ากัวแป้นวิวานะอันขาวพระเบิดแผ้ว จุ่งมารับเอายังเครื่อง กิริยาปู๋จาสักการะตังหลายทั้งมวลฝูงนี้ ในปีตะวันยามในอาสนะอันนี้ ตามมาโฮมนิเตอร์ องค์สุขเทวายา สุขคณายา สุขปริวารายา ehi ehi āgacchantu imaṃ paṭikkamaṃ pāceyya svāmiṃ sahāya imaṃ āsanaṃ tiṭṭhanto khippayanto horo horo svāhāya. ขอหื้อศรัทธาเก๊าเจ้าภาพ อันเป๋นเจ้าหอเจ้าเฮือนเจ้าชะตาเจ้าเครื่องกิริยาปู๋จาสักการะตังหลายทั้งมวลฝูงนี้ จุ่งได้อยู่สุขสวัสดี มีสวัสดิภาพอายุมั่นยืนยาว มีโชค มีลาภ มีลาภะสักการะเป๋นดั่งเจ้าผู้ได้เถิงโสดาบัน ในเมืองรัตนนครวันนั้นเต๊อะ บัดนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้า จุ่งได้สวดสะเดาะเคราะห์ออกจากตนตั๋วศรัทธาเก๊าเจ้าภาพและศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ต๋ามก๋ำลังพระพักตร์อันเป๋นพระสุข อันเป๋นโสมาเคราะห์บัดนี้เต๊อะ Yassa dassanena pi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhā madhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavajālaṃ āyataccorādisambhavā gaṇanā ca muttānaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Yassānussaraṇena pi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhā madhigacchanti viya sabbadā sabbupaddavajālaṃ āyataccorādisambhavā gaṇanā ca muttānaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Yassānussaraṇena pi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhā madhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavajālaṃ āyataccorādisambhavā gaṇanā ca muttānaṃ parittaṃ bhaṇāma he. สังเวยนกกา พระเกศเทวบุตร นรงรัศมีอันเขี กี่ยวแก้วยอดยิ่ง จุ่งมีชื่อว่า พระเมตเตวะองค์เจ้าผู้อันอยู่ในมหาคาสิตนครนั้น จุ่งเสด็จลีลาพึงขี่จักรไกรราช ต่อพระปาองค์อาจเดินมามาดีนาง จุ่งกระทำมายังเครื่องกิริยาปูจาสักการ ทั้งหลายทั้งมวลฝูงนี้ในโลกเราชยาปีเดินมายามัจจานาอานิกามาโคมิเตอร์โอเกตุเทวยา เกตุปนายาเกตุปริวารายานิหิเอหิอาคัจจตุหิมาภิกขมาตากิยาสวามิ สวาหายาอิมังอาสนะติตันตุ ทิปาจตุ ปูจตุ โหรุ โหรุ สวาหายา ขอศรัทธาเขาเจ้าภาพ อันเป็นเจ้าหอเจ้าวัดเจ้าเครื่องกิริยาปูจาสักการะทั้งหลายทั้งมวลฝูงนี้ จุ่งได้อยู่สุขสวัสดี มีสติติคาอายุมั่นยืนยาว หาสิยังพยาธิโรคาอุปัทวะกังวล อันตรายทั้งมวล เป็นดังพระเจ้าผู้ได้ถึงโสดาบัน ในเมืองคาสิตนครวันนั้นเถิด วันนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้าจงได้สวดสะเดาะเคราะห์ออกจากตนตัวศรัทธาเขาเจ้าภาพ และศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ตามกำลังพระเกศวันนี้เถิด Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuparissaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā arahantajātā ca dhāraṇañca tassa, pācariyānañca tassa, parokābhipatiyānañca tassa, etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ huru huru svāhāya. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, sāvakānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā, santuṭṭhiparamā dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. วันนี้คณะทั้งหลายจุตนจุตัว มีพระอาทิตย์เป็นเกล้า ประชุมวรพยัคฆ์เรือง ที่เริ่มบูชาสักการะบรรณาการผู้นี้แล้ว จุท่านทั้งหลาย ห้ามหับน้ำเสียยังพยาธิ พยาอุปัทวะนานาต่างๆ อันบังเกิดแล้ว เกิดในร่างกายแก้วมีกายอันใดยังบ่มาบังเกิดก็ขอ ท่านทั้งหลายห้ามหับน้ำเสียยังมาบังเกิดได้ตั้งแต่ขณะกาลวันนี้ยังมีไปไปนา ขอจงเจริญไปยังโชคชัยลาภสักการะบรรณาแก่ศรัทธา เก้าเจ้าภาพและศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายเป็นที่พิจารณา เพื่อประสาทสาแก่คนและเทวดาทั้งหลาย มีพระโชคชัยลาภยศกิตติ อิสริยะปริวารเตชะอานุภาพนักแล้วจงอยู่สุขสถิตเสถียร ทีฆายุ วุฑฒี จิรกิตติ อุปถัมภกา วัฒนจินศาสนา ได้ 120 คนเข้าพรรษานั้น จงจะมีแต่แท้ดีใจทุกภวัง ชัยมังคลัง ชัยโสตถี ภวันตุ เต ตั้งนะโมสามจบ กล่าวคำถวาย รูปปัจจัยไทยทานแด่พระเจ้าพระสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhantu amhākañceva mātāpitu ādīnañca ñātakānañca piyajanānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมกับของอันเป็นบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดรับภัตตาหาร พร้อมกับของอันเป็นบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย อันมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ จากนั้นท่านเจ้าภาพศรัทธาได้เข้าถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์นะครับ เชิญทุกท่านเลยนะครับ เชิญทุกคนเลย ให้ครอบครัวเรา เชิญทุกท่านนะครับ ตามตำแหน่งนี่ครับ คุณชาย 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 เดี๋ยวนี้นะ คุณชาย คุณชาย คุณชายมานี่หน่อย มา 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 ตัวของสีสุริยาภาพ แสดงว่าถูกโฉลกถูกดวง ไม่มาอยู่ นะครับ ถ่ายภาพหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ ตุ๊ เรียบร้อยแล้วก็ขอกราบเรียนท่านเจ้าของเดิมเนาะ ตามที่ตั้งใจคือที่นะคะ ที่สวดมนต์สวดรับพร แล้วก็ท่านก็ทางท่านโจจะวิธีปัดเคราะห์ ปัดเคราะห์สะเดาะเคราะห์ให้อีกครั้งหนึ่ง พระสงฆ์องค์ พระพรหม พระพรหม พระสงฆ์นั้น ชัยมงคลคาถา ก็เป็นสิ่งที่ในช่วงหน้าจากนี้ ฉลองพระธาตุที่เป็นวันต่อไปเนาะ ตอนนี้มีน้ำเปล่าครับ ช่วยดูหน่อยว่ามีน้ำไหม ดูว่ามีน้ำไหม มันจะได้เร็ว ไปเลย หยิบอันใหม่ไปเลยก็ได้ พ่อปู่ เอาน้ำให้มันเติม มีไหม เรียบร้อยเนาะ ด้านหลัง ด้านหลัง สาธุครับ ไม่เยอะแยะเลย ได้เลย เดี๋ยวสักสอง อีกสักสอง เนาะ ใครที่ยังไม่มีที่ไหนน้ำ กรวดน้ำ ที่สวดมนต์กุศล น้ำทิพย์เนาะ น้ำทิพย์เจริญใจ ที่สวดมนต์กุศลเป็นลำดับต่อไปเด้อ แยกน้ำเลยเด้อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyudo balado dhīro, vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī, sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti, yattha yatthūpapajjatīti. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ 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 ศรัทธาเฮา วันตะหลวง ให้เมตตาพระบาท พุทธวัตร ด้วยนะครับ ก่อนนะครับ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminūmoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Buddhaṃ rakkhā, dhammaṃ rakkhā, saṅghaṃ rakkhā, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ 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 ลาภะ อุโมตินะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ